ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጸኩም ሎሚ ድማ ንህይወት ዝኸውን ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. Och idag har vi kommit med det levande ordet för er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ኣገልጋሊ ሴም ኢና ዘለና። Det är er broder Saladin med broder Sem. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ንስሪ ብግዜ ንፋስ ኣይወርድን እዩ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är: Örn flyger inte neråt när det blåser hårt. ኩሉ ግዜ መበገሲ ጥቕስና ንጥቀመሉ ኢሳያስ 40:31። Så det vi kommer använda oss för första versen, det är Jesajas 40, vers 31. እቶም ንእግዚኣብሔር ዝጽበዩ ሓይሎም ይሕደስ፣ ከም ንስሪ ብኽናፍ ይድይቡ፣ ይጎዩ እሞ ኣይሕለሉን፣ ይኸዱ እሞ ኣይደኽሙን። Och det står så här: Men de som litar till Herren får ny kraft. De får vingar som örnar. De springer utan att bli trötta, vandrar utan att mattas. ስለ ዝተፈላለዩ ናይ ንስሪ ብሉጽነት ኣብ ዝሓለፈ ትምህርትታት ነጊረኩም ኣለኹ። Jag har pratat med er om örns olika egenskaper i det förra. ካብቲ ሓደ ሎሚ ድማ ኣብ ናይ ንስሪ ህይወት ዘሎ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ኣማኒ ብናይ መንፈስ ቅዱስ ረድኤት ክረአ ዘለዎ ነገር ክነግረኩም። Och idag så kommer jag berätta för er olika punkter som vi kommer behöva se i den kristna vandringen som örn har. ንስሪ ፍሉይነቱ ዝግለጸሉ ስፍራ ናይ ንፋስ ግዜ እዩ። En örns egenskap där det visas fram hans styrka, det är när det blåser. ንስሪ ምስተን ካልኦት ኣዕዋፍ ሓዊስካ ክትሓስቦ ትኽእል ኢኻ። Du kanske kan blanda ihop örnen med andra fåglar och blanda ihop dem. ኩሎም ሓደ እዮም፣ ከምአን እየን ክትብሎ ትኽእል ኢኻ። Du kanske kan säga att ja, ni är alla samma, ni fåglar, och ge han samma kategori. ከምአን ከም ዘይኮነ ግን ትፈልጦ ኣብ ግዜ ንፋስ እዩ። Men att du ska kunna veta att han inte är som alla andra, det är när det blåser. ኩለን ኣብ ግዜ ንፋስ ንታሕቲ ክወርዳ ከለዋ፣ När du ser när det blåser verkligen, när de alla flyger neråt. ንስሪ ግን ኣብ ግዜ ንፋስ ንንፋስ ሓይሊ ተጠቂሙ ንላዕሊ እዩ ዝወጽእ። Men örn när det är blåsig tid, det han gör är att han använder sig av det blåsvinden och lyfter sig uppåt. ካልኦት ካብ ንፋስ ክሃድማ ከለዋ፣ När andra rymmer från när det är blåsig väder, ንስሪ ግን ናብ ንፋስ እዩ ዝጎይ። men han springer mot vinden, örn. እምበሺ እቲ ዝበለጸ ሰዓት ንንስሪ ናይ ንፋስ ግዜ እዩ። Och det är bästa tiden för honom när det blåser. ሽዑ እዩ ድዕርፍ። Det är då han vilar. ምኽንያቱ ናይ ንፋስ ሓይሊ ተጠቂሙ እዩ ንላዕሊ ዝበርር። Och det är för att han använder sig av vindens kraft och lyfter sig uppåt. ኦ ሃሌሉያ! ብመንፈስ ቅዱስ ዝሰልጠኑ ክርስትያናት ከምዚ ዓይነት ኣነባብራ ኣለዎም። Och de som är tränade av den heliga ande, det är sån här liv de har. ኣብ ግዜ ማዕበላት ናይ ማዕበል ሓይሊ ተጠቂሞም ንላዕሊ እዮም ዝወጹ። Det är när det är prövningens tid de använder sig det tiden för att lyfta sig upp. ኣብ ግዜ ማዕበላት ሰሓቅ ካብ ኣፎም ኣይጠፍእን እዩ። Det är de som i svåra tider, prövningar, testens tider, de glädjes och glädje kommer inte tappas från dem. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 2 ክዛረብ ከሎ፣ Det är därför i Jakobsbrevet kapitel 1, vers 2. ኣሕዋተይ በበይኑ ዝኾነ ፈተና እንተበጽሐኩም ንኹሉ ከም ሓጎስ ቁጸርዎ። Och det står: Skatta er lyckliga, mina bröder, när ni utsätts för prövningar av olika slag. እዚ ኩሉ ክርስትያን ኣይገብሮን እዩ። Det här gör inte alla kristna. እዚ ናይ ንስሪ ናብራ ዝነብር ብመንፈስ ቅዱስ ዝሰልጠነ ክርስትያን እዩ ዝገብሮ። Det här är endast den kristne som är tränad av den heliga ande att leva örns egenskaper. ንመከራስ ከም ሓጎስ ቁጸርዎ። Det står: Skratta er lyckliga när ni utsätts för prövningar. የስ፣ ናይ ንስሪ ናብራ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ንመከራ ከም ሓጎስ ቆጺርካ ኣብ ክንዲ ትወድቀሉ ትትስአሉ። Ja, och det går verkligen när du har det livet som örn har i det egenskap, det är att du kan använda prövningen för att ta dig till nästa stadie. እቶም ናይ ንስሪ ዓይነት ኣነባብራን ኣረኣእያን ዘለዎም ክርስትያናት፣ De kristna som har egenskaper som örn och ser som örn, ብግዜ ደሓንን ዘይደሓንን ንላዕሊ እዮም ዝኸዱ። varken det är okej tid eller inte okej tid, de tar sig uppåt endast. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ምኽንያቱ ክርስትያን ኩሉ ግዜ ንላዕልን ንቕድሚትን ካብ ምኻድ ከቋርጽ የብሉን። Och det är för att en kristen ska inte stanna från att gå framåt och uppåt sitt liv. ስለዚ ጳውሎስ እዚ ሓቂ እዚ ስለ ዝበርሀሉ፣ Och det är därför när Paulus, eftersom det här var uppenbarat för honom, ሮሜ 8:37 ከምዚ ኢሉ ኣሎ። Och han sa så här i Romarbrevet kapitel 8, vers 37. ሞት ኮነ ህይወት ኮነ መላእኽቲ ኮኑ ወይ ገዛእቲ፣ ዘሎ ኮነ ወይ ዝመጽእ ወይ ሓይልታት፣ ልዕል ዝበለ ኮነ ወይ ትሕት ዝበለ ካልእ ፍጥረት እውን እንተኾነ፣ ካብታ ኣብ ክርስቶስ የሱስ ጎይታና ዘላ ፍቕሪ ኣምላኽ ከቶ ክፈልየና ከም ዘይኮነሉ ኣርጊጸ ኣለኹ እሞ፣ በዚ ኩሉ በቲ ዘፍቀረና ኣጸቢቕና ንስዕር ኢና። Det står så här från vers 37 till vers 39. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Ty jag är viss om varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet, eller något annat skapelse ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. ርኢኹም፣ ኩሎም ጠቒስዎም ኣብ ህይወት ከጋጥሙ ይኽእሉ እዮም ዝበሃሉ ሽግራት። Här nämnde han alla saker, problem som man kan säga att man kan möta i livet. ክሳዕ ናይ መጨረሻ ናይ ሞት በጺሑ። Han kom till ända vägen till döden. ግን ኢሉ ኣብ ልዕሊ እዞም ኩሎምሲ በቲ ዘፍቀረናስ ኣጸቢቕና ንስዕር ኢና ኢሉ። Men han sa, genom allt det här vi går igenom, genom den kärleken han älskar oss, han besegrar vi det här. በዞም ነገራት እዚኦም ብዙሕ ሰብ ይሰዓር እዩ ብህይወቱ። Det är genom massa de här prövningar som människor blir besegrade. ንሕና ግን ብክርስቶስ ነዞም ዝስዕሩስ ንስዕሮም ኢና ይብል ኣሎ። Men här det han säger, genom Kristus, vi som har Kristus i våra liv, att vi segrar över de här ስለዚ ኢና omständigheterna. ካብ ሰዓርቲ ንበልጽ ኢና ንብል። Det är därför vi säger vi är bättre än segrare. ንኻልኦት ዝስዕርዎም፣ ንኻልኦት ዘብክይዎም፣ ንኻልኦት ጠጠው ዘብልዎም፣ ንሕና ግን ንዕኦም ኢና ንስዕሮም ኢና ንብል ዘለና። Så det som får folk att gråta, det som får folk att ge upp, det vi besegrar över det. ምኽንያቱ ክርስትያን ናይ ንስሪ ናብራ እዩ ዝነብር። Och det är för att en kristen lever ett liv som är av örn. ሎሚ ኣብ ዙርያኹም ንዘሎ ነገር ቀዲምኩም ሰሓቕዎ። Så skratta allt som är runt omkring dig idag. ካልኣይ ንዕኡ ተጠቂምኩም ንላዕሊ ደይቡ። Och kolla runt omkring dig och använd dig det och ta dig upp från det. ንኣምላኽ ክብሪ እንዳሃብኩም ንምእማን በርትዑ። Och ge Gud äran och öka din tro i det, se av det. ምሳይ ከምዚ ኢልኩም ጸልዩ። Så be med mig så här. ሰማያዊ ኣቦይ፣ Min himmelska Fader, በቲ እትበና ሓይሊ ካብ ሰዓርቲ ኣጸቢቐ ስለ ዝበልጽ፣ eftersom jag är segrare över allt det som finns där ute, የመስግነካ ኣለኹ። jag tackar dig för det. ኩሉ ግዜ ንቕድሚትን ንላዕልን ጥራይ እየ ዝኸይድ። Och idag jag säger till dig, jag kollar endast framåt och uppåt i mitt liv. መንገደይ ብኽብሪ እንዳወሰኸ ጥራይ እዩ ዝኸይድ። Min vandring går endast från härlighet till härlighet. ስለዚ ዝሃብካኒ ጽቡቕ ህይወት ክብርን ምስጋናን ንዓኻ ይኹን። Och jag ger dig all ära och tacksamhet för det här värdefulla livet du har gett mig. ኣሜን። Amen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare.